الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق، إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn rakont nou bann evennman, bann insidan dan lavi de plizier bann anbiya kiram ki finn vini avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kan Koran pe rakont nou sa bann evennman la, li pa pou ogmant bann paz dan Koran, me deryer sa, ena bann leson. Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou Nabi Karim resit devan bann dimoun listwar de Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Nou ouver Koran, 6em sipara, 5em soura dan Koran, soura Al-Maida, e 25em, 26em verse, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz sa. Allah dir, "واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق." Rakont bann la, relat devan bann la, resit devan bann la nouvel de Adam alayhi salam, so de garson. Rakont bann la avek tout verite. Ki kiksoz dan lavi de Adam alayhi salam ki Allah so Rasoul pe gagn lord pou rakonte? Se Adam alayhi salam so de garson, ena kiksoz inn arive. Ki'nn arive? Allah dir, "إذ قربا قربانا." Kan toulede, Adam alayhi salam so de garson, enn Habil, enn lot Qabil, zot ti gagn lord pou prezant enn sakrifis, enn kourbani. Alor, bann la inn prezant zot kourbani. إذ قربا قربانا. Lemo قربانا, depi samem lorizinn, an ourdou nou servi lemo kourbani. Alor, lemo kourbani, se ninport ki aksion ki enn dimoun fer avek enn lintansion pou li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou apel sa kourbani. Me nou, normalman, kan nou pe dir kourbani, nou pe koz an term enn zanimo ki nou pe prezante atraver sa sakrifis la, nou pe rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Adam alayhi salam, so de garson finn gagn lord pou prezant qurbani. Zot prezant zot qurbani, إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما. Enn la so qurbani, Allah inn aksepte, ولم يتقبل من الآخر. E lot garson la, so qurbani pa finn et aksepte. Enn garson la, so qurbani inn aksepte, lot qurbani la inn rezete, pa'nn aksepte. Alor, natir insan ena sa dan li, kan li trouv so kamarad reisi dan enn zafer, alor, tre souvan, tre souvan, enn hasad, enn zalouzi ki monte dan nou. Kouma li inn kapav reisi, mo pa'nn reisi? Alor, enn garson la, letan li trouv so qurbani inn rezete, so frer so qurbani inn aksepte, alor enn hasad koumans leve dan li. Dan sa zalouzi, dan sa hasad, dan sa lostilite la, li dir, "لأقتلنك." Mo pou touy twa. Get rezonnman insan. So kamarad, kan so qurbani inn aksepte, alor li pa pe dakor avek sa. Alor, kouma se fait-il pou mwa la rezete, pou twa la aksepte, alor mo eliminn twa mem. Li dan natir insan sa. Ou lir listwar sa dunya la, ou trouv sa inn arive. Kouma enn kikenn fer enn pa an avan, kouma se fait-il li kapav avan la, kouma li kapav depas mwa? Alor, mem dan enn sinp zwe, get bann zenn zwe foutbol la, kouma zwer la pran enn boul, ale koumsa la, si mo pa'nn kapav tir boul la, alor mo met enn lak, mo zet li anba, fini, khalas. Alor li dan natir insan, قال لأقتلنك, mo pou touy twa. Sa lot frer la, li, kan so frer pe dir, "Mo pou touy twa," li dir li, "Be, kifer to bizin fer tousala? إنما يتقبل الله من المتقين." Allah, li aksepte qurbani de la par de selman bann dimoun ki ena taqwa. Pe fer li rezone la, ki si to qurbani inn rezete, se pa mo fot sa. Si to qurbani inn rezete, se to fot, parski ena enn mank de taqwa, parhezgari dan twa. Alor lerla li dir li, "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني." Si twa to ena sa lintansion, anvway lame pou touy mwa, me mwa, mo pena sa lintansion la, mwa. "ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك." Mwa, mo pena sa lintansion pou anvway lame pou touy twa la, mwa. Tou sinpleman, mwa, mo lanvi, "إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك." Mwa, mo lanvi, si to touy mwa, alor to sarye to prop gouna e to pran mo gouna la osi to sarye. Alor, finalman, sa soura la rakont nou pli devan, "فطوعت له نفسه." Enn frer la, so nafs li insit li. Alor, finalman, li deside pou touy so frer. "فطوعت له نفسه." Finalman, li touy so frer, "فقتله." "فقتله", li touy li, li touy so frer. "فأصبح من الخاسرين", li tom parmi bann perdan. Letan li fini touy frer la, alor li nepli kone kouma pou fer, ki pou fer avek lekor la, avek kadav la. Li bizin kasiet li, pou personn napa kone. Alor li pran kadav la, li al lwin, li nepli kone ki pou fer, lespri pa pe travay. Kouma pou kasiet sa lekor la? "فبعث الله غرابا يبحث في الأرض." Allah inn anvway zwazo, de zwazo, enn inn lager avek lot la, inn touy lot la. Kan linn fini touy li, sa zwazo la avek so lapat, linn fouy later, li ris sa lot zwazo ki inn mor la, linn met li dan sa trou la e linn kouver li. Sannla la, Kabil, li pe gete, li trouv sa zwazo la, kouma linn fer, li dir, "Be si sa zwazo la inn fer koumsa, be kifer mwa mo pa fer parey? Alor, letan li get zwazo, kouma pe anter enn zwazo ki mor, insan, li gagn lespri, kan kikenn mor, alor li fouy kabar, li anter li. Atraver enn zwazo, Allah ansegn insan kouma pou fer dafn enn mourda. Letan li get sa, li dir, "Be, maler a mwa, tousaler la, mo pa'nn gagn sa lespri la, kouma li inn kapav fer sa, be mwa osi mo kapav fer parey." Alor, li fouy enn kabar, li anter so frer ki li touye la. Sa enn plas, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont nou Adam alayhi salam, Adam alayhi salam so de garson. Get enn la, li so rezonnman ki ti ete, lot la so rezonnman ki ti ete. Enn la, li, li fer enn kourbani, li kone li pe prezant kourbani pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li fer li avek pli, dan so, li fer so zefor pou fer enn kourbani avek boukou takwa parhezgari. Allah inn fer koboul sa kourbani la. Lot frer la, li fer kourbani la, kouma gagne la li, Allah pa'nn aksepte sa kourbani la. Kan Allah pa'nn aksepte so kourbani, alor li rod vanz lor so frer la li. So fot, li vanze kont so frer. Kouma Allah inn aksepte pou twa, pa'nn aksepte pou mwa? Sa, li dan natir insan. Zordi, ou analiz rezonnman bann dimoun, ou trouve tre souvan dan nou bann fason ki nou reazir, ena sa eleman lazalouzi ki pe pous nou reazir koumsa. Kouma li, li kapav fer sa, mo pa'nn kapav fer sa? Kouma li, li kapav fer sa, mo pa'nn kapav fer sa? Kouma li kapav gagn sa, mo pa gagn sa? Alor la, nou vir tou seki nou kapav anba lao la la. Parski nou ki bizin gagn sa. Pran so alim, so jahil anplin ladan. Nou pa pe dakor. Kouma dir, nou kamarad ena enn lavantaz plis ki nou la, nou pa aksepte sa la. Koran inn rakont nou sa. Pou tourn paz, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont nou de parmi bann gran nabi, rasoul ki ena. Ibrahim alayhi salam e enn lot nabi, enn lot rasoul, Nouh alayhi salam. Ibrahim alayhi salam e Nouh alayhi salam, rapel bien, zot form parti dan sa sink rasoul ki konsidere ulul azm min ar-rusul. Sink rasoul ki zot darja pli ot. Dan sa sink rasoul la, Ibrahim alayhi salam so darja lao, e pli lao Ibrahim alayhi salam, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so darja. Alor, Allah pe rakont nou Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn tit, inn swazir li kom so Khalil. E bann farishta zot dir, "O Allah, to donn li tit Khalil koumsa, hein? Ki rezon?" Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann farishta trouv sinserite, takwa, parhezgari de Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan bann tes. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "إذ قال له ربه أسلم." E Ibrahim, soumet twa. Toutswit, san okenn kestion, li dir, "أسلمت لرب العالمين." Mo finn soumet mwa a selwi ki met de tou bann mond. Allah dir li, "Pran to fami, to madam, to zanfan, kit bann la dan dezer." Li pa tarde, li pran bann la, li al kite laba. Letan li kit bann la, li pe ale, bann la dir li, so madam dir li, "Enn landrwa pou to kit nou pou ale, enn dezer koumsa, pena personn." Alor Ibrahim alayhi salam, so repons, li dir, "Mo Rab inn dir mwa sa, mo pena swa." E madam la, so repons, li dir, "Si to Rab inn dir twa sa, dan se ka, kit nou, to ale, pa gagn nou traka." Linn kit zot, linn ale. Me kan linn kit zot, linn ale, linn fer dua avek Allah. "O Allah, mo pe kit mo fami dan enn vale, dan enn dezer kot pena plantasion, pena vezetasion, pena abitan, pena nanye. O Allah, mo pe kit bann la pre avek to lakaz sakre. O Allah, mo kit bann la la, pou ki bann la zot etablir namaz. Zot vinn bann ibadat gouzar. E li fer dwa, O Allah, fer leker de bann dimoun tourn ver bann la. Pli tar, Ibrahim alayhis salam, li gagn lord pou konstrir Kaaba Sharif. Ismail alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, so garson, pe donn koudme pou konstrir Kaaba Sharif. Letan inn fini konstrir Kaaba Sharif, Ibrahim alayhis salam fer dwa ki souvan nou antann. Ibrahim alayhis salam fer dwa, "Rabbana taqabbal minna, innaka antas samiul alim." O Allah, fer koboul sa travay ki nou'nn fer la. Li fer dwa, "O Allah, nou'nn fini konstrir, aster kouma pou fer ibadat ladan, montre nou tomem." Li fer dwa, "O Allah, dan mo desandan e dan mo desandan de mo garson, Ismail alayhis salam, fer enn group ki pou res mousalman. O Allah, depi dan sa group mousalman la mem, anvway enn rasoul parmi bann dimoun ki pou lir tou bann ayat devan bann la, ki pou ansegn bann la lasazes, ki pou ansegn bann la liv, ki pou pirifie bann la." Ibrahim alayhis salam, li fer dwa. Samem Ismail alayhis salam, letan li grandi avek, Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Ibrahim alayhis salam dan so rev. E enn nabi, enn rasoul, so rev, li konsidere wahi. Si enn nabi, enn rasoul, li gagn enn lord dan so rev, alor se wahi ki li gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah donn li lord dan sa rev la pou li sakrifie, pou li fer kourbani so garson. Kan Ibrahim alayhis salam, li trouve ki sa kourbani ki mo Rab inn dir mwa fer la, an realite, li pe dir mwa fer kourbani mo garson. Alor, li asiz avek so garson, li koz avek li. Get sa konversasion ki enn papa rasoul pe gagne avek so garson ki li osi nabi la. Li dir li, "Ya bunayya, o mo garson, inni ara fil manam, mo'nn finn trouve dan mo rev, setadir, atraver sa rev la, Allah inn fer wahi ver mwa, anni azbahuk, ki mo pe fer twa zaba. Fanzur madha tara." Alor, gete ki lopinion, ki to panse lor la? Alor, Ismail alayhis salam, so repons, li pe reponn so papa. Nou ti dir semenn pase, letan li pe reponn so papa, pourtan so papa enn nabi, enn rasoul. Li pa dir li, "Eh Ibrahim", li pa dir, "Oh Allah so rasoul", li pa dir li, "Oh Allah so nabi." Me so papa sa, li koz avek so papa an term papa. Li dir, "Ya abati, o mo papa. Ya abati if'al ma tu'mar, o mo papa, fer seki to'nn gagn lord pou fer. Satajiduni insha Allahu minas sabirin." To pou trouve, insha Allah, mo pou ena pasians, mo pou ena sabr. Sa se repons enn garson. Kisannla? Ismail alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, so garson. Allah rakont nou enn lot nabi, enn lot rasoul, Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam, li'nn koz avek so pep pou anpes bann la fer koufr, fer shirk. Bann la inn dezobeir. A sak fwa ki li koze, bann la, koumadir, zot pli plonze ladan. Pli Ibrahim, Nouh alayhis salam pe fer konpran, bann la insiste, persiste dan zot koufr, dan zot shirk. Alor, finalman, Nouh alayhis salam trouve ki sa bann dimoun la pena sanze sa. Li dir, "O Allah, aster inn ariv ler pou anvway to azab, parski a sak fwa ki mo'nn koz avek bann la, bann la inn pli plonze dan koufr, dan shirk." Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Nouh alayhis salam konstrir enn bato. Nouh alayhis salam pe konstrir bato, bann dimoun traverse pe trouv li pe fer bato, bann la koumans fer boufon ar li. Zot dir li, ki bato li pe fer dan dezer, ki pou servi avek, ki pou fer avek bato dan dezer? Alor Nouh alayhis salam, li dir bann la, biento zot pou kone. Zot pe fer boufon avek nou, biento zot pou kone kisannla ki vreman merit fer boufon avek li la. Kan azab la pou vini la, la pena personn esape la. Alor, bann la dir, get sa, enn kou, dan enn dezer, li pe koz azab, li pe fer bato. Ki pou fer avek sa? Fer boufon avek li, zot ale. Bato inn konstrir, Allah donn lord, depi dan bann zanimo ki ti ena, pran enn enn per, met dan bato, e bann ki inn amenn iman, donn gagn lord, Nouh alayhis salam gagn lord pran bann la met dan bato. Nouh alayhis salam, linn fer sa travay la. Alor la, Nouh alayhis salam, li osi, li asiz avek so garson. Li dir li, garson, rant dan bato la, amenn iman, rant dan bato la, azab pou vini, pena personn pou esape la. Nouh alayhis salam dir so garson, beta rantre. Ya bunayya irkab ma'ana. O mo garson, rant dan bato, amenn iman, rant dan bato la. Azab pou vini, pena personn pou esape. Nouh alayhis salam, so garson, letan li pe reponn, Koran pa'nn dir ki Nouh alayhis salam dir papa, sipa ki zafer. Pa'nn servi mem sa term la. Li servi enn lot langaz. Li dir, be ki azab ki to pe koze la? Li dir, be Allah pou anvway enn deliz, Allah pou anvway enn inondasion pou nway partou. Li dir, be ki inondasion, ki deliz? Mwa, si koumadir ena inondasion, mo pou mont lor bout montagn, pena, mo pou esape mwa. Li dir, mo pou mont lor bout montagn, mo pa pou gagn nanye la mwa. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Mo pou mont lor montagn, e sa pou sov mwa kont dilo, dilo pa pou ariv ziska laba. Alor, Nouh alayhis salam, li dir, beta, kan sa azab la pou vini, la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Zordi, kan sa azab la pou vini, pena personn pou esape, exsepte selwi ki Allah inn fer raham lor li. Beta, amenn iman, rantre. Li dir li, non, mo pou mont lor montagn, pena, pa pou gagn mwa, dilo pa pou gagn mwa laba. Nouh alayhis salam inn koze ziska dernie ler, garson la pa aksepte mem. Nouh alayhis salam pa kapav fer nanye. Alor, seki ti ena pou monte, linn mont dan bato, linn amenn iman, linn mont lor bato, lapli inn koumans tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord, lapli tonbe, e sa later la inn gagn lord pou napa, koumadir, bil sa dilo la, pa bwar dilo la, e finalman, wa ghidal ma, dilo inn monte. Allah dir, wa qudiyal amr. E travay la inn fini fer. Nouh alayhis salam, letan linn fini mont dan bato la, li pe pans so garson. Li dir li, li dir, "O Allah, mo garson sa, li pou nwaye." Li dir, "O Allah, mo garson sa, li pou nwaye, sov li." Allah dir li, "Innahu laysa min ahlik." Fer atansion, li napa de to fami sa. Konpran bien. Mo met devan ou de rasoul, Ibrahim alayhis salam, li so konversasion ki linn gagne avek Ismail alayhis salam, e Nouh alayhis salam, so konversasion ki linn gagne avek so garson. Ibrahim alayhis salam dir li, "Beta, mo'nn trouve dan rev, Allah inn fer wahi ver mwa, inn donn mwa lord pou fer twa zaba." Nouh alayhis salam dir, "Beta, amenn iman, rant dan bato la." Ibrahim alayhis salam, letan linn koze, so garson dir li, "Ya abati, o mo papa, fer seki to'nn gagn lord pou fer la, satajiduni insha Allahu minas sabirin." To pou trouve, insha Allah, mo ena sabr. E sannla la, garson la, li, letan papa la dir li rant dan bato, amenn iman, li dir, "Ki azab, mwa, si azab vini, lapli vini, mo pou mont lor montagn, me dilo pa pou gagn mwa laba." Then koz avek li, koz avek li, li pa le konpran. Letan azab vini osi, Nouh alayhis salam fer dua avek Allah, li dir, "O Allah, mo garson sa, sov li." Allah dir li, "Innahu laysa min ahlik. Innahu amalun ghayru salih." So amal, so aksion pa bon. Sa donn nou enn lide ki antan ki enn mousalman, kom enn garson mousalman, ki mo ti bizin swiv la? Mo swiv sa lexanp de Ismail alayhis salam la, oubien mo swiv sa lexanp ki Nouh alayhis salam, so garson, inn kite la? Nou ti bizin swa fer enn swa. Ki lexanp nou swiv? Nou swiv lexanp de Habil Adam alayhis salam, so garson, oubien nou swiv sa prinsip de Kabil? Mousalman, inn prezant nou sa pou mousalman fer so swa. Pli tar, Ibrahim alayhis salam gagn lord, kan pou fer kourbani, linn pran so garson, garson la osi inn aksepte et sakrifie dan lobeisans Allah, parski Allah so lord sa. Reflesi enn tigit, Ibrahim alayhis salam, kouma lord la vini, li pa ezite. Ibrahim alayhis salam, so madam, kan linn tann dir Allah inn donn lord Ibrahim alayhis salam pou kit bann la la, li dir, si to Rab inn dir twa kit nou la, be pa gagn nou traka ar twa. E Ismail alayhis salam, kan linn kone Allah inn donn lord pou fer li zaba la, alor li pena okenn obzeksion, li dir, be, fer seki to'nn gagn lord pou fer, mo pou fer sa, bann la mwa. Ibrahim alayhis salam, linn pran so garson pou ariv dan Mina pou fer kourbani. Kan pe vini lor sime, Seytan, li pa pou aksepte insan fer enn travay kot ena lobeisans Allah ladan. Alor Seytan vini pou, kouma dir, pou anbet Ibrahim alayhis salam, li dir, "Eh Ibrahim, enn garson koumsa, dan to vie zour, to'nn gagn sa, enn sel to'nn gagne dan sa vie zour la, la Ismail alayhis salam, dan sa desandan la. Lot la, avek enn lot madam, me avek sa madam la, to ena enn sel garson la, to pou al fer kourbani la, to pou al sakrifie li." Alor Ibrahim alayhis salam, linn kone sa Seytan pe amenn sa panse la la. Li pran ros, parski enn nabi, enn rasoul, li trouv Seytan an personn la, li pran ros, li avoy lor Seytan pou lapid Seytan, pou pous Seytan. Alor, enn tigit pli devan, Seytan reamenn bann move panse pou anpes Ibrahim alayhis salam exekit lord Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhis salam avoy ros ankor. Seytan, li rod dan sans, li dir, "Be si mo pa'nn gagn papa la, les mo anbet garson la." Alor Ibrahim alayhis salam trouve ki li vini rod anbet mo garson. Alor Ibrahim alayhis salam, linn pran ros ankor, linn avoy Seytan pou pous Seytan. Allah subhanahu wa ta'ala, sa travay ki Ibrahim alayhis salam inn fer, sitan Allah inn kontan sa, Allah dir, "Mo les sa reste kom enn souvenir dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Kouma enn rasoul, enn nabi, pe pous Seytan, pe bat Seytan. Alor, sinbolikman, sa inn inkli dan Hajj. Mousalman, haji, kan li fini Arafat, li travers Muzdalifa, 10em zour Zilhajj, li bizin al akonplir sa sunna de Ibrahim alayhis salam. Malgre ki nou pa pe trouv Seytan kouma Ibrahim alayhis salam ti trouve. Me Ibrahim alayhis salam inn fer enn aksion ki Allah kontan, Allah inn gard sa vivan dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, premie zour la, nou al bat enn gro seytan, deziem zour, nou bat tou le trwa seytan, trwaziem zour, nou bat tou le trwa seytan, lerla ou Hajj inn akonpli. Mintnan, mousalman, letan li al laba, ena lalwa pou sa. Kan pe dir ou, anvway ros bat seytan, ros la osi ena so groser sa. Li pa'nn dir ou pran bann bel bel pavaz, kouma dir, avoy laba, li pa'nn dir ou sa. Ou pran enn ros dan groser enn lagrin tam. E li, letan inn dir al bat seytan, li pa'nn dir, be ale avek tou bann zoure Morisien, zoure la la, tir kout saba, ta, ta, ta. Astagfirullah, ti dir ou al fer sa. Avek tou so gro, e Morisien kan li zoure, kisannla pa konpran si ou enn Morisien ou laba ou, be ou fini kone sa. Morisien so kalma dan rout sa bay. Fini kone. E li tir, li fini avoy ros la, la, li tir savat la osi, li avoye la, avek so gro gro betiz. Kan sharia inn dir ou bismillahi Allahu Akbar, ou avoy sa. Sharia inn montre sa, li, li tir savat avek gro gro zoure, li pe avoy laba. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn fer sa aksion la, linn montre nou kouma bizin fer li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn fer li ant Fajr avan zawal. Sa ler la, li sunna. Li sunna fer li. Me pena okenn lalwa inn dir, ki si ou napa fer li avan Zohar, avan Zawal, be ou Hajj napa bon, ou bizin fer dam, et cetera, et cetera, ena mankman dan ou Hajj. Non, pena okenn lalwa. Si ou kapav fer li apre Fajr ziska Zawal, ou akonpli sunna, ou gagn sawab sunna. Si ou pa kapav, ou fer li apre Zawal ziska soley kouse, li dan enn ler mubah, setadir li permisib. Enn fwa ki ou fer li, li konte. Mousalman pa konpran sa. Tou kiksoz, tou fasilite ki shariat la inn done, Mousalman inn konplik li. Finalman, zot al laba, zot tou, zot fini met dan latet 6 er gramatin la, mo bizin fer sa la, la, la. Mo bizin fer sa boner mem la, la. Si pa pou fer sa la, la, Hajj pa pou bon la. Zot ale, zot koumans pouse. E finalman, lotorite laba pe dir bann la, pa fer sa aster la, fer li koumsa, fer li tel ler, pas tel semin. Zot deklar pli kone la, la, la. Zot deklar pli kone, finalman, konsekans ou trouve la, la. Ou trouv konsekans la. Ou trouv konsekans la. Alor, pa vinn dir mwa, Islam se enn din konplike. Non, Islam pa'nn konplik nanye. Okontrer, Islam ena sa liberte la osi. Fer koumadir ou pa'nn kapav fer li avan soley kouse. Lalwa sharia dir mem apre soley kouse, ou ti fer li, li ti pou valab, li ti pou konte la. Sinpleman, ou ti pou komet enn makrouh, me pena dam, pena nanye, ou Hajj ti pou valab. Me nou pa le aksepte, Mousalman, li pa le aksepte an retar nanye la, la. Dan tou zafer, li prese. Koran pe dir nou, "Wa kana l-insanu ajula." Dan tou so zafer, li prese. Li fer enn dwa, dwa la bizin kobul demin gramatin la. Ou dir enn dimoun, be to ladifikilte pas kot mwa 8 er, 6 er gramatin, li fini vini la. Dan tou so zafer, li prese la, la. Dan tou so zafer, li prese. Ou dir li, be taler to vini la, li dir ou non, be pa kapav fer li aster la la. Ki demal ena si fer li aster la la? A ou bon, fer li konpran, bay mo bloke aster la la, ou vini 10 er. Li dir ou vinn 2 minit, sa pa pou tarde sa. Astagfirullah, dan tou so zafer li prese, sa Islam ki meyer din, nou fer sa vinn koumadir enn plas kot pe fer zaba bann dimoun. Ou rann ou kont 717 dimoun mor lakoz bouskilad. Dan ki sharia ena sa? Kisannla ki koupab la, la? Dimoun pou dir, be Larabi Saoudit koupab. Larabi Saoudit pou dir non, dimoun ki koupab. Dimoun la pou dir non, be organizater la ki koupab. Organizater la pou dir non, chairman la ki koupab. Chairman la pou dir non, responsab la se minis. Alor, Allah, li, li kone kisannla vre koupab, me selman tousala se enn leson. Mo dir a minis Soudan, enn leson ki to'nn gagne, zot ki to'nn fer lor Sheikh Khalid. To pa'nn fouti organiz enn premie Hajj kouma bizin. Aster to vinn dir mwa non, organizater so fot sa. Organizater la, eski li'nn fer par limem? Kouma ou explike dimoun ki rapor enn deryer lot kont bann la, zot pe gagn permi organiz Hajj? Ena ladan, li gagn permi pou organiz Hajj. Li gagn zis kat dimoun, li pran sa kat dimoun la, li vann li avek enn lot organizater. Bande, mo pe dir ou la la. Bande! Vinn koz ar li, get sa mo donn twa, de trwa dimoun mo ena mo donn twa. Li fer enn lizaz ar mwa. Pena problem sa, wi, zot avoy. Fer enn lizaz. Pe fer lizaz. E tousala pe arive dan konesans sa bann dimoun responsab la. Allah Rabbul Alamin, kan li deside pou azir, li azir bien. Inna batsha rabbika lashadid. Kan Allah sanksione, li sanksionn bien mem la. Li sanksionn bien mem. Parski Hajj se enn ibadat. Enn ibadat. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, dimoun kan li sorti pou al fer Hajj, li enn mehman, enn invite pou Allah. Alor nou, nou nek dir, khidmatul hujjaji sharafun lana, se enn loner fer khidmat bann haji, khidmat bann haji. 20 000 roupi ou pe pran lor so latet, ou dir mwa khidmat haji la ou, be salam. Be salam. pase. Kouma dir, Mousalman inn vinn, kouma dir, bann bouro. Ou pran so kourbani, li fer sa vinn enn biznes. Ou pran so Hajj, inn vinn enn biznes. Ou fer so Oumra, enn biznes. Yawmoun Nabi, biznes. Tou seki ena, nou fer sa vinn biznes. Ziska tilawat Koran inn vinn biznes. Dua, taviz, biznes. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li deside pou pini ou, ou kapav dir mwa, non, ay, bann la inn gagn zoli lamor, inn sahid. Ase ou vinn badine, donk. Ase ou vinn badine. Si koumsa, tir kout sab, touy inpe bann dimoun, apre dir, Allah inn desid sa, Allah inn desid sa. E sahid sa, sahid sa. Sa la inn dir sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan so zaman la, eski ti apiye shaytan oubien non? Eski finn ena sa bann problem la? E ladan, ena enn lot kategori koupab, se sa bann molvi la. Donn fer dimoun la per. E fer atansion, si to pa ale 6 er gramatin la, be zafer pa bon la. Me si ti explik bann dimoun la bien, si ou ena fasilite fer li gramatin avan zawal, fer li. Si pena sa fasilite la, nou pa'nn konpran nou din la, nou. Sa kantite fatwa bazi ki ena, lor tou zafer fatwa, lor tou zafer fatwa, a tel pwin, a tel pwin. Kourbani inn rantre la, de trwa bann lane avan, kouma kourbani inn rantre la, fatwa sorti. Trip pa gagn drwa manze. E Mousalman kouma enn bann gran inbesil, zot ekout ninport ki, pa konie, zot dir, mwa, mo pran tou trip, mo pa manze, mwa haram, sa pa jaiz sa, mo anter li la, mwa. Ah bon? Ou vinn pli profet ki profet la, ou? Ou pli profet ki profet la? Ki sa lalwa inn dir trip haram la, ki sa lalwa la? Se kat, sink miadi la, kwa la inn asize ekrir kiksoz inn met la. Allah so Rasoul limem, Allah, hadis, mo pe dir ou la, hadis. Ou dir mwa dan ki liv ena sa? Nek dir li, mo pe atann enn miadi nek leve dir Kalima Mansour vinn prouv sa, mo pou donn ou referans. Hadis la, bann gran gran oulama pe dir hadis sahih. Hadis sahih. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn dan lakaz kot enn, sertin riwayat inn presiz non la, dir madam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Umm Salama, si mo pa tronpe. Li vinn kot li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn trouv, sa lepok la, zot ti pe fer zaba bann mouton oubien kabri. Alor, ti ena bann parti alinteryer de sa zanimo la, ti pe apar la, zot ti pe met li sek. E inn servi, ma fi batn la, inn servi lemo vant, alinteryer de vant. Me ki ena laba, ay trip. Bann la inn fer li sek, inn apar li. Nabi Karim dir madam la, si to ti kapav kwi enn bout ladan, mo ti pou manze. Nabi Karim so madam Umm Salma, linn koup enn bout, linn prepare, Nabi Karim inn manze. Ou vinn dir mwa Nabi Karim ki linn manze la? Kan bann oulama, Allama Aini, li pe dir ou seki Nabi Karim inn manze la, se samem enn bout trip sa. Nabi Karim inn manz sa, ou vinn dir mwa non, haram sa. Ou vinn dir mwa haram. Hazrat Aisha radiyallahu anha inn prepar enn bout trip. Li pe manz sa devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Aisha radiyallahu anha dir, mo finn pran sa devan Nabi Karim, mo'nn ris li avek mo ledwa, mo'nn manze. Hazrat Aisha pe manz sa devan Nabi Karim, Nabi Karim res trankil, pa dir nanye. Twa, molvi, to vinn dir fatwa sa, makrouh, haram sa. E dan zaman Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, dan so zaman la, letan ou pase dan bazar, ti pe gard laviann pou vande, anmemtan ti pe gard trip pou vande. Si sa ti haram, Imam Abu Hanifa pa dir nanye, li res trankil lor la. Mo demann mwa dan ki madrasa zot al aprann molvi zot vini sa. E Mousalman kouma a tel pwin, get sa boufonnri ki mo apel sa, kouma dir, bann brakonie dan Lenn vinn fer dan pei la. Kone ki zot fer? Ena enn maryaz. Molvi inn gagn dawat. Linn ale, linn manze bien la. Letan li fini manze, li retourn lakaz. Li telefonn propriyeter la, li dir, "Eskiz mwa, mo pa pou kapav fer sa nika la." Li dir, "Ki'nn arive, Hazrat?" Li dir, "Be, mo'nn gagn nouvel yer ou ti kwi kari trip kot ou, mo pa pou kapav fer sa nika la." Ki sa dimoun dan Kriole kapav dir manti? ki mo pe dir la, la. Enn leve nek dir mwa, manti sa. Dan touzour inn ariv sa, kelke zane de sela. Sa bann dimoun la, nou pe dir bann la, zot leker dan pei la. Ou rann ou kont ki nou'nn fer Sunnat Jamaat vini la, ou'nn fini al manze dan lakaz la. Apre ou vinn lakaz, ou telefone, ou dir, "Mo kav fer nika la, parski yer ti kwi kari trip kot li." Kot Islam inn vini la. E malerezman, enn ignoran dan din ankor, li'nn pran kat, sink, kouma dir, PLCP, inn met antour bann la, se bann la ki pou donn li konsey la, la, vwala konsey ki zot done la, la. Sa bann dimoun la pou donn konsey konsernan din. Mo demann mwa ki sa Muslim Desk la fou laba. Ki li fou laba. Se pa bann dimoun ki kapav pran responsabilite bann zafer din sa. Non. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou fer hajj. Li donn nou fasilite. Lexanp, kan ou fer tawaf, li rekomande ou anbras Hajar Aswad. Me lalwa la dir ou, si ou pa pe kapav anbras Hajar Aswad, depi de lwin ou fer sign ver Hajar Aswad, ou anbras ou lame, li konsidere ou anbras Hajar Aswad. Shariat pe donn ou sa fasilite la, ou al lager pou anbras Hajar Aswad, ou kraz dimoun, ou touy dimoun. Shariat pe donn ou fasilite, si ou pa'nn kapav fer li avan zawal, ou kapav fer li apre zawal. Nou insiste, nou insiste. Ou get sa bann video la, ou trouv Haji avek so sak ki apar la, avek so ihram, li pe galoupe, lapolis pe galoupe, li pou aret li la. La, li dir mwa enn kou, donn al fer Hajj la. Aster ou vini, li ariv shahid. Met non la dan lalis shahid. Mo dir, non, bhai. Ena sahabi, inn gagn kout fles. Li gagn so lamor, bann sahaba dir, "Hani'an lahu shahada." Shahadat mubarak pou sa dimoun la. Nabi Karim, kalla. Nabi Karim dir, "Non, fer atansion. Pa dir sa, parski sa dimoun la, li'nn komet enn fot." Nou, tou zafer ki arive, shahid, bhai. Donn dan shahadat, donn li a lot, bhai. Zis pou anbet sa piblik la. Pa met li anfas bann realite, pa met li anfas bann realite. Fer li krwar dan sa bann zafer koumsa la, zis pou anbet li, pou apez so soufrans, se tou. Sa enn ki ena dan pei la. Alor, kourbani, deryer sa, ena enn leson. Kan Koran pe rakont nou kourbani Adam alayhis salam, so de garson, pe rakont nou kourbani de Ibrahim alayhis salam, ena enn leson. Kan Koran pe rakont nou listwar de bann anbiya kiram, ena enn leson. Nou'nn gagn enn leson ladan. Ismail alayhis salam, letan li pe reponn so papa, li dir li, "Papa." Me Nouh alayhis salam, li letan li pe reponn, li pa servi sa term papa la. Parski pou li enn laont sa dir li papa. Pou li enn laont sa. Me kan Islam pe dir ou, mem Ibrahim alayhis salam, li letan li pe fer dua, dan so dua li dir, "Rabbana ighfirli wa li walidayya." O Allah, pardonn mwa e pardonn mo mama, mo papa. Li servi sa term la, wa li walidayya. Ti bizin montre sa nou bann zenn. Ti bizin montre sa terbiyat la, ti bizin fer a nou bann zanfan. Nou ti bizin montre nou zanfan. Nou, nou'nn al met dan nou latet ki bizin fer sa enn, lerla nou pou reisi, lerla kourbani la valab, lerla tel zafer valab, lerla tel zafer valab. Deryer sa, nou pa pe realize sa leson ki ena, oubien lespri ki ena deryer sa ibadat la. Ou fer kourbani, li kapav enn ti zanimo oubien enn gro zanimo, li kapav kout 7000, li kapav kout 10000, me deryer sa, Allah li pa interese avek ou laviann, avek ou disan, avek sipa ki zafer la li. Allah Rabbul Alamin, li ena anvi ou exprim ou taqwa, parhezgari. "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Se zot taqwa ki konte devan Allah. Se zot taqwa ki konte devan Allah. Mem zafer kan ou pe bat seytan, avek ki sa lespri ki ou pe bat seytan. Kan ou bat seytan, sa bizin dan ou latet, mo labit seytan, alor pa kestion mo obeir a lord seytan. Sa ki bizin dan latet lespri bann dimoun la. Nou, nou panse nou al bat kout savat laba avek gro gro zoure, korek sa. Hajj inn fini korek la. Nou, nou al met dan nou latet sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer dua. Sa bann dimoun, sa bann frer mousalman, ser mousalman, ki'nn perdi lavi, petet par neglizans de sertin bann dimoun, nou fer dua, Allah fer magfirat pou bann la, Allah fer koboul zot hajj, Allah fer koboul zot hajj, Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik mousalman pou tir leson de tousala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.